Mansu Wumogusi. Mwantu muriria Ondizi TV ngokwali nibene asentunda yende ime yomoroberio wensakia omogeni twaganyete aseke getambe bera wikirana ime ye TV yetu ya Ndizi TV omoroberio nensakia astorigeti gocho sanga nere igoro yamangana agendrete ime ye county ya Kisii ensemo ya siasa na boigo okomolekera obokoreri we serikali ye county ya Kisii. Mheshimiwa Vincent Abuga berekerana ime studio no mheshimiwa Oromo MC we ward area ya Bugusero kutoka ime ye county ya Kisii. Bwakire byo mheshimiwa. Biyamano sana mali. Karibu sana ime yomorobere bwensakia imambia bono. Biyamano sana. Habari ya matuko amange. Tunashukuru Mungu. All right. Toigolere. Twabokere uyara lituli Jumatatu. All right. Thank you. Niko turachiko swabene asamangana gendrete ime ye county ya Kisii. Chibasari nchigendete kwena nuna ende nchaba chikwena nuwa wiki elia echa. Na kiora be okwanera umoroberi oyo. Ime ward ya mwa ewe chibasari bono. Ward ya Bugusero chibasari je remise chicheki chibasari njeja. Na ende nchiga ende kwena nugo ikirebono because mbare already bataro ichichoki chao. Igenda singe njoigo nare kwa gwara kunganjira mbeke tangazo ase bari mwa ijoreti chifomu je pasar Bugusero na bonare ko requestinga mugende oro mu ichicheki erinda abana ko bakoigora gujagira next week singe nje serikali nja tangaza nga chisukuru yo ba postponed abana ko bakoigora gujagira tare 6 erinde toke mu yiri chifomu mu abana baire school. Secondary na bonta ke to tang exercise yoko na chicheki che pasar ngia goreka na Bugusero as much as gitaringe kia to me na bonta ke to tebarangende we accept what is there. So nande mbaire ngambia mona ase bari bajite bakoya na bari bataroi baichiboi. Then another thing another ko bainyori nyuma tutaraja kangeringa form 1s ndero bago juri chi form je pasare. Go anybody who want to mwana gosoma form 1 a make sure ngoikira ri obisi ya ne sub county Mosojo. Obisi yere ri otoigo gwa ikiroro enjere ko genda nyamatuta na bokoro obisi ne sub county. Osoro owe form ye pasari. Ya bana bago ji bare form 1 the no ichuri rinde gavana na teban the next 2 weeks na onyo cheki chajire. Abana bakaneru school. All right. Umujima bono kubwata kana chibese abache kubwata kokuru ase county. Tumanyango ase wodilia abana chibese irenga barachikonyora kurwa bali bakwenda ase skuru chibese irenga barachikonyora ende tojakire kerengo kia bali batali kwinyara barabataka nabo igo bimbi bali bakuru achinka chi babwate bitoki bikegara kinende batabwate ko isaniki bunebwenda tase mangana chibesa. Ndagete ko chakira asibari tu ainana ntobwate chikategoria ngisato tokwa na chibesa ntobwate case togurunga need cases inkeri generally toko ndegwenzi oitoko murigere check ya 3000 then ntobwate abana bari partial ovens toko barigera 4000 then togatwara abana bari complete batabwate abayuri na barabuto barigera 5000 at the same time case ngero turaroke nga need cases lakini post parents kwanyora ngambari kunyara complete in cases of such kind na bakonyora nga ayo no muraye kere omanyete case yeki you be able to handle it in a manner kwa murigera no 5000 because una tomenyeta alise chiwodi chito ntumanyete omonto romotenengu tumanyete oyo bwate ntumanyete oyo tabwati. Another thing rero ne megondo yabere emeke you realize abantu abange bategemeta mangane oburimi barusi chibesoro bairira bane school. So nakinta etego tebanga otogo chakira between 3000 to 5000 echina ichibesa chinge pitoko mwana because ichibesa tu abegeta se budget yo mwako yo echiarenga only 5 million ichire chinge kuringana ne namba y'abanafunzi tubata se chiwodi chito.
All right. So that is why kwara argument ya nere very clear ngateba nga the way criteria governor atumia go ije kwena na chicheki to me it was not good. Nkia renge kia sababu neringa nje uno mo MCA go ire ninje manyite every parent. Kero mondo mojando ninje nyumanyite. So I was requesting next time go to kwena chicheki na kiare ko cha ko ya chicheki kabira jiri echibwente ko ija at ward level because ndo chorete committee uskaine ne pasari ebwata abantu batano at the same time inere mirimo yo mu ward admin abwente okora in cooperation ne committee e pasari ekireba ikirali because already into to submit list ya beneficiaries what the governor and the executive abwente okora ngeringa ababwente kwanda oba marieta ribaki ne chicheki kanga unabone gento tu agora because unabone isekolo ichicheki chiajete echibwata a lot of errors okonyoru mwana akoro for example Vincent Abuga lakini kwanya abone liete ronga Vincent eita abuya gose elieta ringa bone kero mwana uli akoenda ne cheki ile school sometimes doubt say chiko boronga cheki 3 so I'm requesting next time ekere chicheki chikonanu tikachigenda at the ward level erinde omu ward admin ne timu ya pasari committee baligireri elieta li umwana unalile bali kase check direct kuringana na figures litorai one provide to ikere kirenga ya 5 million. All right. Omweshimiwa enganere ntara naga nitochuko kwanera anene mono igoro yenchera omugavana nabo igo aba MCA bari kwena na chibasari chiri egetambo kiriko mugavana wikira na ase chiward kwena chibasari kolende tyango turategerango eliogi litukoligoro nda turachakira litukoligoro ntwarochinga omugavana bwe county ya Kisii Paul Simbarati na abeteka wikira na ase ward area ya Masimba akaba kwena na chicheki chibasari sekolende tokoranga nigo omu MCA bwegodelia Masimba Bouse Mairura abete gako emurunganelia ege collect ngo tora igwango igoro yichinkwana omu MCA bwegodelia ya Bouse abete gako ruwa maega yo mugavana gukora omuruberioli abarayi bachorire n'abantu nigo baneri gusikana umugavana asiko mu MCA amasikana yaru aso mu MCA agenda aso mu governor ikiara ikine kiwego kuna good leadership ura yobia kana mugavana achire ward yo mu MCA tigati go mu MCA ne toka mbali kuragera nera mesemo etoka mbasikaini mbaligo ko mbali basani amweri bagari yae no mu MCA omanyene ward yeyu akwanera abantu bae so gero mugavana goje Masimba atake ko nganda mine tandi organize no mu MCA just because inchende chama ya UDA na yarare chama ya ODM ikingirige ndokeronge ikiara ni president ekaro ya chirase ensemo ya ODM twarore abachumba bonsi pibago kwana lakini ndu anakara mu president gakonda chibasa ya CDF so document na umugavana era etakirete akore kirigento neli kikebe so I'm saying igende kikia Masimba nekebe tigabara ibasikane neli abantu bagusi baranyore amagendera lyaganaire Ntumulilia Ondizi TV oyo nomo MCA bwegodelia ya Masimba Bouse Mairura gakwemurunganilia enchera omugavana abete gakwena na chibasari ansense meria boigo twachingana akwemurunganira boigo ngaki kunyarekana omugavana wetana na siwoda kwena na chibasari tochakirabwo ayorochi asokora kwa njale ngebuya omugavana erabyeka achake kwena na chibasari egagotara sinsemo ao orochinga enchere abeta kwena chibasari nendo ngialenge nabonta gitego tebanga according to me and I want to support what Amos what Boss said my name ringa terbiya let me say the truth ndingo gitenga njuna butambe ngoteba eke maene kiane na kikirangita nabanta bange umugabana na longeti chifomu chepasare chonta gete kwegena nga ekreare uya como ver mirime miororo because na bwata abantu bae boko bwente over exercise gabana ekra launch ya chicheke Alice Stadium that was more than enough bono buchagrabu we have 45 wards era be abnormal ekero mugabana ko gendoroba akwena na chicheke again the 45 wards
So ndagite goteba erinde naende ndege bishe gento boss yateba kidogo nabo ndagite goteba nga gavana tari nga mwanda mainde tingo ko bari UDA. Remember I'm ODM. Jeno ODM munde lakini uria rais ngekere gavana iche kuone tange tiri bagankwana. Nkinta gete goteba ekere gavana agende na certain ward asomo MC achor. Na kiegi ko igwa anani agoteba nga amaskani na gani iri between no MC no governor. Because we are both elected leaders. Into we are state officers. It's only that governor rank ya yeregoro ya nerens. What is required here? Erinde tokorera abantu baitega asiriga niri na maskani aga niri between no MC no governor. Governor na ichabona. What I was surprised bagaika bagachaga kwa address y'abantu bari bona abakichukura bana. No mondo wachaga kwa address y'abantu first no mo minister. Omo minister no mondo junior to me because ni nduto bachore. So that means you already baoro kiriyo gotatuara maskani ya sente. Bachira mbone na abaire karibu na ikara azirende tuwe bange maybe bante banki ya bono mheshimiwa chake program nchake program nkore introduction onye naba minister mbarete bakwane after aba minister bakwanire then I hand over the program to the governor. Lakini what happened kiarenge vice versa. Omo minister went to top office. And to make matter more was that no more minister of education. No more minister of sports. How is sports related to education? Ona buno watu kwe bore riswari. Ochiro oro kwanire ekira koro rende no more minister of education. At the end of the day, no more minister of education agon deving antene nensariuti. That is not fair. So nkinta gete goteba engineer representative y'abantu kurwase at the ward level. So the moment you go in Nalibaga oitarinje kwa Nalibaga. Abuna bananchi beri ikwari Nalibaga because ninche ngokwana kwa niaba y'abantu. Ono kwandine Nalibaga that means itali abuga gwasa. Kwa chaira abantu abakichukura babo gose. Unabona na bonta gete goteba gabana and I want to assume after ba gore tegendo gari ba agende te bagaikaraza nse ba gore gendo to ko nga post mortem bakarra sa magosa ringe na so buyabare onta gete ko basanga next time ko ba gore gendo gari ba baise ko irura magosa ali sengenjune every word ba bugato mo MC ko represent o mo MC ori ago kwana kwa niaba y'abantu be word bachira bone bandine that means abona bagusero ba nariba igonta gete goteba ngigende giga gabana kora kyo genda round ko na chicheke nkagerete nga anekre ikere gasiga bulira bantu tokora gabana is somebody is a CEO wende gotoka Nairobi arigichi project chine ari kwesi donors bari genjera bagotokonya seitoga tugwate bintu na wono chieni gio ichikanga na jitu gwentande ngeki abuga mambi nko ronji tore something igego cha ko funded by a certain NGO as a word ya. Then another thing bugusere kira jitoro kanga no na nyorte opportunity yo komotebie magania baguse lakini tangeti opportunity na ende nengo tebo ngonyencha buga kero kende kindo mo una boss yate abantu bari bande bonzi ipi bagusero baraba. So I think what happened was not good. Like the getting na Sara Kaberuka Kiavet. Nkwaro mo MCO ke go tairi river. O mo MCO Masimba, nkwaro jebago chongeri mo MCO yani okwerendo onyatieko. Karor. Nkwaro jo mo MCO bo kimonge ba ko irandren. Nkwaro ba ko na o mo MCO bo baracho river. Dio ko na chipasa. Ukanyora gabana ukaibu gutangaza rubika ngabona onye ne pasari ya Kisi Central mwandi roba tumurefu kuzi murefu omwe msio manyire Kisi Central agro nga Wilfred Monyenyi nero wade chinguru cyo kubanga manganare Kisi Central tari murefu omwe msio bogyakum yuria raising na wa msio abu ekira ko na chipasari wa not there reason bata bereto is because of intimidations chiri korwa as a public so ntayete ko sabanga as an MC we ward ya Hussein and botambe na tebri gavana gotakemere mo ya yemi orobere ganja korana ba MC wa sigas the same thing is ko una bona bebe una bona mo chigo bona for example go videris eto kinga na ero karo kumana na batuleti ogasomera batuleti ni papri omanyete ekero mo chando robonye ngabana onye ninje tigandangiri obisia ambole nkyo mweshimu abono muchando kyoro
tori solution ali services aba na inji batagora tiki batayo otoko yo na isko ga atora banda erinde na into ntogo nya expose yo bogetirianda guita saba gichukura. Yes. Yeah. Mwancho murili Ondizi TV ni watandeza kusanga nere Mheshimiwa Vincent Abuga MCA kuruwase wodi area ya Bogusero sikune noena mwancho murili Ondizi TV na bukanda kusanga na intu kwetera asomtandao oito Facebook Ondizi TV News Digital asense media ya YouTube Ondizi TV na kwetera asomtandao oito www.ondizitv.net na bukanda kusanga na intu karengali kiao wetera sinamba ito 0792192834 ndo chinga Edwin Machagara wata yankuru nyari yacho tuned in ndo chinga Mwalimu Edward Madam Frida and Moguza right ndo chinga abana abali gukwanira anamono igoro yamangana alengete chisemi ndo chinga umutangazo ni mwanchese ndo chinga mogul de no tebanga all right na bange bande to wati muroberi bwensake ase mambia abono asindo chebo igo Walter Rioba from Embakasi Nairobi ni Kondani Duke Ototo Kurukebiriko watching live Klaus Nyakes watching live pamoja from Ri Kenya ndo chuni moja pamoja Kefanyaribo pamoja Boaz di Bosco abatabanga oigo no tore ime muroberi bwensake kolende nino chinkwana ya moga yatabanga Kennedy Okongo mulisema kuna basari anapeana acha tu apeane mnampiga tu vita. Mheshimiwa engana nero tuarochinga umugavana tebanga aba MCA mbaro babete bautinenia chibasari echi ekero babotini chibasari ekabetelinga umurobelio kanyuru honera tokanga umugavana nere garochinga abantu mbale batansirete ekero narenge gusira umurobelio yo ona karanga rende inga onye mu ali gusira bono tigangera ne chibasari echi inchebene asa batabanga nonya ense noena ba mse bakoreranga tabasigiti noene remba mbali go turubani umurobelio nkiora yukonerenga ne ya kontagete otebi teko nantebire ando tambinga tigaba MCA bange korani imirimo yabonere imirimo yo mu MCA assembly era gatatu umurimo mutangani registration abakikisha aba rosary chikose assembly egento kiyagabira mu MCA agwendogora into togor na representation we ko represent abantu babo from every angle egento kendi kiyagare okore oversight so ndagete ko we did draw statement and I think on ko sabanga nyasaira na bwango erinde totige ko ngaindiri ero iga my brother no ndedre bukuga ongo nyimukiro ande ngotebi ngonyo bumaine bugane na ubu bugikogera toitane na gavana abonde tayari so ontagete ko tebega aba MCA ekertu aligeretie e budget to aroseti se assembly yakisi so ontagete ko tebega after e budget ya itiku se assembly yo beti already very rich. That is a public document. Nobody na abane president na abagavana went go change onye figure yarenga 100 yamente zero muto. You realize kwendo nyenga 100 yamente zero, that is automatically 1000. So that is wrong. Na kitote banga when the alteration of the budget happened ntu abore three swaringa ngoyo wate mandate yo kwenda go change budget. Why three say assembly. So enjona abuga representation yani no wakikisha ngibintu binabegete budget nox twaitire budget ndo chinge gendo gete nokere e budget ya chiri ya ikire na Nairobi kuira na aria raisringe gendo bintu biane na bege toro eida bibere mbio ekena nyore bibere mbio ngise gukira yotinda represent abantu bane we ono we kanga kyaram ndebe ngomuchando bera se budget na kero muchando ba ko ikanta ke kumanyanga ngoyore to muchando so ekinta ite gote bankeringa taringa ne e pasar tu internet te do ke be very clear egento tu akorda ni budget tu internet because tu anyoete bwata roto bano maris omoishimo na njabuga na be kirenya gitari ya matia ke dispensary na be kire jiwe sor na be kire bohol raganga primary school na be kire market ya aroga market all of a sudden nyore binte bimbio onde tayo kore consultation na njambo linga kimweshimiwa chiba yaseji tu atagachira akore gento gete bono tigatora jirusi so ekenanyo binte bitato mbio nkiota getengora ongukira ekenakire yotinda represent bantu bane so that is why na kulete
no gukura na gorete na kuko na gorete kuko make sure ngana be kire signature e budget ira ni guna yarenge e kire ira ni guna yarenge then from there bona bongo nyanjira so e kire twari eteri rugo go Nairobi siopi omosi wati ori okurugunya kango nero tenede chibesa chonsi pija kisika yani tia Kenya so onye ntu 15 twabwato muchano does it mean baga nyakanga abwato muchano because to wonde inga bono nyakanga agotegera ba MCA 16 ntu chiti yo tochi kumu pride so that means onye twarige ta petition letter na ya letter through the letter akaria raising mo maina are mechano na kortaki then baadaye ntu abete summoned togende siopi we explain we went there to what evidence through amangana ye answered ekira agenda through answered hiyo akaria rais mo maino mechande ne kortaki e budget ene change ono kange endo ga bana gwenda ogorange ngaki agwenda ko ba open ate bya bana inju maine budget njabwa to muchando we agree with the 15 MCS bono nabonaro je gori kwezi ngi mechando rene no yare ngoro kange eri kwezi abataba ne ngaki kanga bajite toreke bishe gendeke mbanya ko comprehend to Nairobi but another question ne ngaki ngaki okoreke bishe because egenteke goikagende Nairobi sio pige approve guru yonga no etu ari koreke bishe kienyeji agenteke nkiara goraki nkiara go so ndage to teba na ndi kwezi abantu baito tigabata tige to kore gasi ite ya oversight ni gasi yo mo MCA tariko go kore kwende for example ngabuga ngimoke ntare na gabana ngaigo bona ni ndigasi apana njabuga na bongo babusero lakini nkorere gabana igasi rengi iyo ntende go sabanga one is to it is budget se assembly ka kitigeso ekerera asikunje unabuga timbo ya sababu nda asaini yo gotenye budget yegendo tu atentene budget eyo including wakachibeza chonzi bija kisi county chikoreki ebe chipara ebe education ebe amache ebe misara everything one kire budget ira nete njare ke bishwe bide bikaira ni war na twarenge number 1 go support supplementary assembly ekikero kinga kibatara tena ngambia mono ngandu support iko mheshimiwa nesegi muko mwako mugavana bose ebintu mbiro bitarikira na se county ya Kisii mwanda tokurwanira ntorikurwani governor and I've always said governor musania no ndethere bukwana ngo tenga governor musania na nande ngonye muntu naroga neti governor mayanije no kumuganiria maya no kumutebi umanya igege ndunde go teba ngeringa ntorikurwani governor inaenwe because ekero kurigire no ene kibago tobegerera we have facts e budget njagoreki njabete alta gaba no monyene nage kwandite stadium kabwato mukutano nabantu ba boda boda agate of course budget njabwato mujanda muke erabika agate bande senjo mujando lengo wote ganga ba MCA bali 15 ba ganga ba ajite to soro kwanyuru ekyo already we were aware ntwara konyora liba gali okwa ungango shuligera tore kenteki so ntaire oteba nga mujando to yoto bwate gaba na gaba na segite yoto to kumurwani ekere bintu birabe na twabibeka kurwese assembly ndonde bwensi tayo bwate mujando another thing ndaite ko oteba nganjabu gatindi barimo because e pasa rieto kwanera about nero nayo no mwamisi yokwira omwananchi afiri ngangwa mwete chekyo ile school bono ni ngori tayari gwesari lili because jifomu ijejeji nije nakonyete ko ichuri abantu bana se wodia tugayichuri for 2 days pakangi nyori teto ko yuri all day ndari ko no lunch bono ngairende nainde nagete tikabiranga be barimo nje ko ternie pasari so ndete ko teba ko to ko make a statement in public tebi abantu ngate 15 MCA second ba tendine budget ya Kisii county tali pasari abuse pasari ere ni kurusi so another thing nainde ko kunya kubatenga batene ni budget baerese ngikiagereta bagakoraki bagateneni erinde no mwana engineer understanding ya abuga na teneti lakini ngento kiagereti is because each project cha busera anyo atanji koleti nchiyo ekerechira netiko arorende ngakina koleta sign second does it mean the 15 MCAs boka na bututaganireti abandamaya onye ntuntoganireti amaya ebyasa itorende mbyaro na chiwodi chinde bichi that is a question yeah yes mheshimiwa aboigo ase ensemo yeni to tokoranga omoseneta nabete gawe sokia na komochia obokoreri bwe serikali ye county ya Kisii tiango tora igwango na raria yo moseneta abuate anene mono ekerare ukwanira igoro ya mangana endrete ime ye county ya Kisii abakolimba lemerumo
we county assembly bali amine bali ese county ya Busongo tali assembly ese county ya Busongo abakoli aba bali 900 bonsi pi bakoli omusara below minimum wage yani bakoli omusara below chibesi chiri serikali yatebete bali muntu tayo okokolega asi serikali owenderete unless there is a specific request yerule lakini ese county government kiro muntu okokolega asi ororo oikali kwesa akoli chibesi chira above minimum wage I think yakire shilingi 21,000 nki abantu abasiri bakwa shilingi 12,000 13 ichiko kiri gotumeka e budget yeye igechenjiria eseli ichiko lya serikali egentongero gekorukwa Public Finance Management Act PFM Act igegotebanga kiro mwaka e county assembly baikaranza bagamba mangana chinga kichibesi chigo chigotumeka aba MCA bagamba no office governor banjira na kire sub county na kira award ni chiwese denga kwa ego right now record yeteyo ikiagera Madam Nyakango oyure controller ye budget igali geteli rube gochiese e county assembly ya usia ko babolinga e budget ye mubwata ye bayire to usia ye taliero ya greteki taliero ya itetuguni assembly ya Busongo so nchebuno mu senator igonda geto mundangerese inkie budget ye yari ochinjirwa neli chiko osokoligererie katiba ya Kenya constitution of Kenya igego kwananga ekere budget ya itirugukuru ese county assembly no nyene national budget yitubwate Kenya ga egokolerwa iga national assembly ekere ya itiwe president te kogenda erusi bese se vote gete achira segete without coming back ochese assembly yere national assembly pamwana okay na anda ichepa ke senate yito tomwana okay amayo chinji bese Manjumurelia Ondizi TV oyono mo senator we county ya Kisii Richard Mumaima Onyonkaga okwanira igoro yamangana agendrete ime ye county ya Kisii astobeto kumwigwa kobolia amabolio amange ngira okwanira igoro yinkwana mu governor omo senator ono nakinata kangoboli oino mo senator we county ya Kisii uske Mumaima Oringo yukwana so nata kango bolinga amo senator nerno no ara mang the 15 MCS tayo na kwanire taragenda no yo mo senator te na te banga once a budget ya itikuru se assembly ya very rich wai uro wote even national assembly once aba jumbe ba idire budget no ene president Ruto tago change na ero monyenese lakini tago change because ya vera agenda tokurunga rich ya itikuru se assembly and remember in Kisii County Assembly abantu bagoroziri chiko na ba MC as a national assembly and bagoroziri chiko na ba jumbe so senator agokora secondary oversight MCS twagora primary oversight so ninkinta getebote bono you realize ntwaite budget for the assembly every ward ikaiwe budget ya initially nyuma changes taraja goba e budget to yarenge ya 39 million governor Kembaga gatorikwesi agatata ingorusi yare 12 million chikonye kogende chinde chigende tongeri as industrial park governor gatorikwesi auto uchiwese 12 million inkenchigende nyamajere bofo inkenchigende ogembore bofo we agreed as a assembly chibe yaseji chigatigara 27 million ekere chiatigere 27 million chibwente kogenda every ward aye ningo naendo kuruzi chibe yasange kurui ward for example ya Uzero ose kurui ward ya Kiamu kama for instance na ndo cha kuruzi oro omo MCA bweri yatamanyiti that is why ekere tuanyende chibe yaseji and I want to say this bambu gatabi ndagete gote banga no ene chibe yaseji taringa neche ese chi ward cha ba MCA 15 yoga chiruzi echiruziro oroba nonye naba bande bari mwina ndiri bakobwa gukwa ubu maene mbolinga paka rero bona tonya gukwana iga bari bande bari mwina ali bagokire munganga abana bago support ebari ni support of us silently because basinyire go ijopen bakwana abande babona embara bonyo munda bwate budget ya 16 million out of 27 tintagiti ko tebanga ward lakini nindo chi ward more than 6
A ward was 16 million. A ward and they were around 18. A ward, the question now is, on your ward they were 18 million. The 9 million Chiaruganga Ichagend. That is the question to our goal. You go in on there, they were getting a MCS. 45 way county yakis. You have to understand there or yeto una MCS. Out of 3 rows, tuhakikisha chonzi ngochi kora turigas. Error ya oversight. Wikirabondi gorochi nturigasi as a department ya oversight because into what gasi to oversight. Chigasi chiteni na se chiwodi chit. Portua gasoete tu akarosa ti budget last year motinyusa. Up to date there no motinyu katano to joso. You can realize that the only department ya chakirene department ya roads. Bono risware to wende ko bona jembwende ko bona ki on your roads ya chakir. What is happening in trade? What is happening in health? Nkikege data surrounds. To boni maswali because the department ya jina jori into avete ji project ya ne koror. So take go te baigana ande ntebegente na in public ngeringa. Erinde gabana egasia ye morobere akore gasia seringia ainjo yobogambyo tiganche akore kulingana ne budget yo MCI tiri assemble without alteration in the house ngori usene to de bangi budget ne change injina mo de bia kwan so that means ero mo no gendre through a budget yo realize ne change igore ndenda to usabanga tigabati go to begere bre na ndi nto baise ko ba etaito yo gutarukira riko tanga kuikira boniga expecting agabana gago gendo nyembo gusero abatebinga abantu babo gusero mwanga agere chikura rera asengenjo na ichega na babekere 30 million ya senya gitari eri na babekere 10 million iga na kore gendo gete ka korwor na inchi bona abantu babo gusero bansukume bande ngakie bintu mbire gabana dotebi bono mubwati nguruma igwakikishe ngogoreki obikorre abuna emirimo yane yabo basaite gurwe. Alright, umweshimiwa twawe tukwe chinkwana anene monchi abare bali bakomo mugavana okobokonga aba MC aba 15 nibo kali gutume kune chinguru chinde ko rusika yani abantu mbaro bali gete kurwania serikali ye county ya Kisii na babere bako tume kwa asenchi na babere bako basuguma asenchira iyo kugani gutene nimero biri ya serikali ingiro yo kwanere nganeye ekerengerere kinga na bera atoka angya kenga nigo mukali gutume kwa na abantu bakali kumurwani mugavana Burai. Again, that got a unanjabuga, unabuga kurubone, one month. Dabuga Gurumura on the west. It can now boga narumone, now just straight Iga and DC. You go Moganongo Mondonaro want to me and Duani Oyonde. It can now one drinking of benefit. Because in Juno MCA, Nintagate and intended it to Avanduan. Nago deriva, Nikriga Naranje, got to me a budget in a money 27 million. Akikisha ngachiwe say Jones ya tumikire bogusero. So the moment it 27 jigo tumeka bogusero automatically ngo tuarande my marriage gabana ngo tuarare ritari ya bogusero. Ninche ndagaje gabana buya bogusero. Because ninche nya understand it buya ko bwana ene ro monyen. So ndagete ko withdraw statement yo because one mondo ndita yoga uchiro goteba ngana gete bogabana. Erinde torre kanende ngane era to support ese ngenjata gete bogabana. Secondly, ni manyite ngabago jabanya go refer to osoro very in public yo whatever biga ngatata gete bogabana. So nsababu kira agere bono torre kananga gero kende to kumurwani because yo osoro. And the one osoro to manya ino no murai. Una tora manya no murai on the west. Secondly, onyengo tumega rende okangatari mujumbo no wontumia gorwani gabana. So ntagete to very soon. To tige ebipindi ebinge. Tokonya gotarira around twanje tokorera abananchi bali batwakirete egas negas nere gokoni tatia mangana yeri kono injerero igabuga ise weka 2027 yeto ketinda gora kende yonse that means itimbo atigento ngwere saba gusero nekirenta gora kende yonse bugusero umuntu mfeiri ntagora numugabana because injegas yana no gross budget motevi una for example ntwaro budget yo mwako motevi ngachipale jina abegire kira around 7
gavana nkora chipare so the moment ya gora chipare 7 nero seririete kwero seririete na bere chibese senyagitari the moment nya chibese yutume kanyagitari that means ne gastor ndagete goteba nga tigatwe oni ndutweka wetere gasiri togora nto baise kuyonia goitera kunya kungaina abantu round nga the 15 MCAs nga na bateneti nge pasari that is wrong onye 15 MCAs to ateneti pasari aba bandi batigate 15 barabumbar konyigorane mbarabia bangi taibaro so that means somo jando noro no to tatageti go ja open to angel ngo jando noro let us find the solution toke endereri gukora bandu baite emer na kyo mwishimiwa omo naroiga kuburiri wolinga nakie kunyarekana abande okay 50 onye 15 mwabeto motinenia 15 orusi 45 minus 40 ani aba 30 bande ngaki itanyarekana tabarra magosa ya mwaroche diswari ndingaki ekinateba ntobwa toyoterere jibesi ya Kenya ngima okurugunga misinyakano onde etego tevinga bono aya chita kegena ba MC aba 15 because neri rube twarigete eli bako enda baetere tururi rube line budget ito kirema about tinkagere tinganguri kare ngiri rube bakiri yogo terni budget go jakisi onye budget nja bwa tumujana secondary ndende ko tevinga including the for abu ba MC abo bago kire murene ngabara roji magoso I'm telling you ngabange babo kwanza na bakorera no ene para no ene yemitara ali mwase chiwodi cha tintageti ku mention nga wodi abu bago kura abu ne bago kura genkunyangu batageti go ja open ndende ko tevinga ngarero igato onye tosibogete ko konyo mugabana tigato motebia seri gosori ekeri kwa tebiri gabana seri gosori nere kai karase nyombo mwaye na ba ako bae pokorengere liare ngoma ene gento kili abuga no yuge kwana kiabwa terigo maambi tarigo chikoiro rali goseri so the moment yago chikobata irora ri goseri igore ndi kwa mukwanjiri una natebe bukunere tu imwedi se assembly gari tokaimuki igoro tokateba nga amangana to yogora na tu aruma twebire genteki without knowing ngento gerito imugiti gorone ebuku erikire nga whole pipe rero igona ngimugiti esime want to assume ngene bu nandi ntagete goteba ngonye gekarenga nyasaye ngankuragiria ara abantu nga nobuma oborimo bagwana amia karenge ntagwasi mwene buku imugiti tigato teme kwegera gotebi gabana obumaene ekertura motebi obumaene kagonjoreri igotwa mukonyire yona tumuganire tiamaye lakini nto baise kwegeri kumwagira chinkobi bakamagoso the moment turamwegeri kumwagira chinkobi bakamagoso igongo mwaina dur nande igontura mukonye nchinta gete goteba gabana rero igoise kurigeri obere stressed mugabana tabwende go stressed gabana is the CEO of the county wende gotwara obisiaye abekire kero gekiye iganya gonjokana omumini sagurugurwali umubura ki department ya road sinki tutaraga chiwo bisagirgacha abangina bali baje tali mu abayete hashaftari ayatate chire riero ga yaga chirubi inere mirimo yagaba erinde to yagabana isi time atigo nyagonjo kana nero nyora libaga no ene ryo kunywa maji onyora libaga ryo ko dino ya lunch look at this right now oise kuri gabana jisabali ya nyinge agutarara na ba minister agutara ne chichi wose rero ibona ono nindo cyo mu minister yomo ogutara nere kira litko no gendo obisi ya to ko monyoro bononye mu minister tayi obisi yaye india goja go make sure nge department ya boki india goja go implement ji project ji department ya for example onye sports india goja go bangi bintu bire sports ibiti birosu kitalent kibe epo go shurikeru lakini kwanyora every day ne chipasa chikwananu lakini mo minister roro no go oyo sports mo minister kwanya for example sino yoranzi no akaroro kwa na chipasa sure are we realistic do we understand what we are doing so na kinda ito tebanga every department yo no mo minister digabo obisi amanyenge department ya procurement yer chi department chosite edinde to mugabana isi time aikara service abebo kubanga account unegani lakini pressure ngarera alebo gusero no mo MC yagwira nene akare samwe no mo MC yagwira nene ndiye goje kanya time yo gore gasa the end of the day ngutamira muri ngaba MC abuna ubagurwani gabana magenda atagore tiki umwaka nko erore is around 1.5 months kurukon third class ye isi twa jakri
tari nyagitari twachakire tari bimeri twahete bananchi nonyigwete so within 1.5 months etigarete korubona indi toya ko implement ebinde bikorekana inki ebinde bitari gokorekana toteberete bitina ebitine ibiagere kibesa ngokora jireki ngoire na jire Nairobi last time kibesa njire nete Nairobi around 2.4 billion I guess this time around ngoire na jire kinyingage kubabo ono mweshimiwa tutige tasinganeye tikanga nakubuli ogotene no kobokongu nabo igotwara umusimamo ino nabo igo komocho bakorerwe serikali asatari kogenda bya kumotema kumorongi kwabere uko bali namagendero asichiwodi chino bose na kiegendera tasinga cyabo budget tokorosise assembly anyabuga kimbwate 27 million ina rongo korwa se wodi haijarishi usengo tarandika na gavana usengo tarne onye because into arete gendo ikonga ward based budget eitokoroga every ward receive 27 million so the argument to what right now to what bange budget ya is because to realize tinga chi ward ejiga kara ward to what 27 million tari ya itoyoka na wonta yote anga tari ya neje bogusero including paka bari gutana gabana okonyoro monte budget ya ye ward era around 18 million onye what so inki erabegere 18 million ndeka gutana gabana so the question is lero igeto kinga you are in support of governor gosetori e budget eri nere gutumika gabana tabuga tiri bagari uko rusi project ase ward ya ona nenda eke because the moment yako korego na ende bono anani no mujando ye because you know kunege dokie ward gete abono mo MCU na ndina bwateri reason yogo petition is COP ate benge budget yani na rose tinga niga 1 million njikoleti njioro na control of budget we come together because omo MCO yo ne roli ya okora ya obasa nega sio mo MC tete ko te bono lere tari nganga no ko kore kwende nega sio mo MC no ko more ko mugabana after kwa mwere budget bono mo more kabisa morigeri every step wako gata chibe seji nabe ka chire for example 10 million gabano chitumire Jones onyo tumire 8 ibere nga igenda mubori no ko mubona ko ekere to gukora igo einere mbere muyeto ya oversight tumurigete mbere muyeto tari nga nintu to kore majipara umuntu uri majipara ngaba umuntu gorose bisera sinoro ngabana ntu tigatwanje to kore gazi itanando na nateba nari turakonye abahagi chukura nari turakonye gavana abeko deriva kuringana ne manifesto yaye RRT 2020 mweshimo wabe otabanga emirimo yaino emenene no kumulekera obokoreri bwe serikali county Kisii nakiora bwo kwanera anene mono engane ya oversight ime county Kisii ase wikira bono iga mbuye more ensemendo nge morochi bose ndoche morochi asense ya oversight ndagete gotelo nga so far oversight ya Kisii ye kwano naba MC wa Kisii I can say it is very poor. Very poor. Oise koliga irero iga including aba MC aba bande bakurumoino. Eba gotenda in public bato kacheri ototebinga twagorda magoso goterni budget. No maine no embara mbara aki budget inja bwate mecha. Lakini kwanyora because yo mo MC getata geteko gokigabana ngabono toramire okoreki bono no atri in public. Agutangaza ngaba MC ko bera batano na ugagerate pasa ni goreki etenine ntunto gereti mo MC etayo le bari mo data getia bantu bae gwe pasa what we are saying ngirenga onye for example basari abekire 5 million igo 5 million chitigare krewoni onye for example mondo begete road 20 million tiakorusi 3 million yotarabuli mo MC ngonye gokorusi egende kie minute kegende back to the assembly na ndege chikwa gokorwa amendments kemanya ko bari chiko na ndege chezi ko tani bintu moko mera no bisi for example so telling abono motebe ngoyo e pale ya yesenga njago turamagaranye rusyo so the moment yo goraigo aina magoso that is illegal umuntu is a criminal uende gobwata unabona ndede goteba ngo maene bwa Kristo pero ige serikali ebe serious kubwati buronge ngani ngo change tie budget umuntu yagubwata naenda agosho kubwati shortcut because kwabonire lichiko yo gokora alteration ese budget ya iti already kuruse assembly igonta gedo tebanga emirimo ya oversight ya Kisii ndage tego tebia ba MC baitu let us wake up
tokore mirimo yaito because ya wananchi no bara abaturigereti remember we are remaining with only 3 years omo MCA ngoja kugenda ororo obori gukuru ase ward ya ngokutwa gachorete ugatoretere budget igaye gosoma ngagetu getinge jogoreka ngianya goreka kintu gitu gatubekira ngera goreka toereza ngiye gore binde bitagorete bitara gorekanite so the moment digo tukanga kwa bede binde se budget mbira gorekana bono wigira buna yo bwata magoso because itora suguma gavana abe bogoreki bogore ki project tete ko basaba nga gutwara se budget for example ya 27 million tigatobeke gavana on those to make sure ngo delivery because kibeza cyo gore binde ngikore njiro yesu mushimo tutigariti asenga neye twabeta koranga umubaro munene bwa MCA ni bakomwa umugavana we county ya Kisii Paul Simba Arati okoboko aseturuchinga abange babo nigo babeire bakugendera ko mwa okoboko asechinsemo twabeta koranga no enambalia babete bagwakira umuswado impeachment na abange balenge turuchinga umugavana nabwate umubaro munene bwa MCA bakomwa okoboko kolinde twabeta koranga igati aba MCA bwatebrenga muamire mukora mukiana bayikoranga abokongumbura nchera kiye nebanga niko mubwato mubaromo kemura chikwene kinga mwabere mugusukume serikali ya county ya Kisii lindebe wikirani obokolere bune bwendera teko chimutwa kumanyete kero mu MCA nabwate nchira amindeti abaki bayikura unanje bono bugusero ekirana ari gori gikura natebeti abagusero ngani ngende nchiko make sure ngana arendere bintu bino byabo gusero among the things ngende dogora na kiye kinate ba una bono ekirana nyorte nge budget ya ne ya 27 million kibe sanji oro chonzi that is why na community nga sign irinde kibe se ijabo gusero ngakikishinga chira ni guchonzi so the moment the chira ni guchonzi na ende night it is supplementary is assembly uyasana ndabwa tumuchando nese onye ndinabwa tumuchando na gavana kanga na ende nagende to complain lakini turanyu kingo complain because is supplementary budget to it is assembly one bintu byane byagordaki byera ne tuwor so what I'm remaining with now no ko make sure nga ebinte byera ne tu byakof so the moment the gavana go bikora ngitimbo tumuchando ninje ngotoka bugusero ngo kwano buye bwa gavana lakini the moment ya koja ko batabikora na ende ninje nyiwe kanenko igo for now nindu at the time e budget yetwara ke bishete se assembly ebintu biritwabe to bitarakoro bichaga ko unabono so 5 bintu byagoro byuga ne gipara cyari mirubona na onye nkira era omo contract orenga ogora gipara oro na akore lakini tarabe kama karabati so that means singa gipara gino yetwabe to more drainage tribuya amacha atri ne gipara nsemo nchende mune brega ende tuga already na njiro nyora abegire na ende amaje mbura yagoro ya iro more wenzi because drainage itarengo in a department in tai to deba so far again the Kisii County on tai de como saba a very quick one nga a department ya education bono gacha gite ko na chipasari on tai de como request nga na ende kange birasi bono to ene tuna bono ward yane e birasi mbiro bine wenda go e class Kenya mundu e class kiabo kiabo e class Kenya njoji e class kia I think ruora ibirasi ibine the moment ngoja goromo contractor side yago chako bikora ndimbo ati muchando nagaba so the moment ngore nya gitari ya nyamagoma ya chakiroko ndimbo ati muchando ne so the moment ngore nya gitari ya matiego ganiro korosi go ichona bintu binde ndimbo ati muchando ne e chire gorokungero ga market ekerera ikibeza na beto 4.4 era chake kwa gachu market share ora bangi namba 2 timbo ya timo chando so na kinte itego tebe ngaki e budget ya ne gorunga 27 million one sego tumeka bugusero timbo ya timo chando na gawala ninje ndabo mosani yako bugonde kwense yonta itego sabanga na ba MCA babande bagonya kugaina agonya kumaina gawala onye barabo bakore no murega oje mutare ji word chake no anya kwa yega story gendora ki para ngai jermi gendora ngai biras biya gorki boge kabo ma ene bayana ari mheshimiwa Richmond chipare contract etu eya chagirte boge ekirar boge kaga cha bogusero ekirar bogusero na genda to na bwente ko genda go chinya ko agenda nyatiego agenda kitutu center lakini mo contract o itaraija reason ya tarajera is because ngatara kanu first payment yiji asiri kirogor we want to hope at the moment gaba nago mwagana nkoira narage ndere chipare chiga chindi
ikira kugenda echipare echichinde okuna kugosaba goito erinde gabana bebo goderigo bono goikira igo ng'aina arwanire gabana nango mwerezo biyo. Alright umushimbono tetrasongo se woda elia ya gondo ching'anaro kare kobori ngaiga ng'a miroberi kiobete obegete ase chire elia ya rio toigo na boigo ensemo elia yobwaga chibwe chipara ase award yao ya bogusero miroberi kiobegete ase obwaga ebwe chinse amagendro gose obwaga chibwe chinse mechibe nabe ngokwanera bono nakie kibono nakingote bingi ebi project ende unsigiro kubika ase ward ya onko korori ngende tokurunga public participation n'abantu baguruki proposal iri n'abana inji bari bagwagereze chikora na bwoko genda gwagora public participation na barabu kwaba bori nga inji mutaire tokora umwako unabona umwako yo aero yo togo gukora bono mbarwete ji proposal including echire igo igure bagogori yali otoigo tokonyeroka ngari byoto ya echire yo na begete jibesoro egende egitwi na begete jibesi kurunga 400,000 choko nya fence all round ebe kuchiposi ekorogen togo nga demarcation egitu round iga erindo bori mu bwechiro cyage koragana aseburi so ekere agituru nao tumanyira ni ngabona abana inji bayitabire ngo bori mu bwechiro bweteretega kuruoro bono naende ngende ndike proposal yo ko request ng'ichiro ngego ichiro rio toigo because already traba chiro ekine ine proposal togenda as a minister of trade toikara sanse ni corporation na runs toiwana nenga bono obori mutu atwarire musojo rio toigo osebioto enarengere ngaga mutari gotwanjira turusi abangi naba bakoneri pare nsemo bono tubanganyi gochichiruma onye ntoko nganya abangi na uchoro torwe proposal totebe ng'echiro bogusere ng'imanto bwate chiro yechimbori gose echiombe mutari wanje tobeke echiro echiombe nechimbo na bintu bindega biakorerwo another thing timaitiri swali kwamburi akabere igoro yobwaga chibo bwechipara merobekyo bete ase nseme yokwaga chibo chipara chirimo bogusero umuroberi mbwate bubwaga chibo chipara ase bogusero financial year 2023-2024 ina togenda togorega asiboni ina begete chipara 7 ekiri na begete chipara 7 chipara 6 chabire bogoro no nyenke nchira begwa makarabati para ya bete dropped eyegerete bona mangi bintu bigerete ngasaini nere ekemona kiekyo chibesa na begete chipara gonga riombese kaminiambo echiaruse tuworo chiarenga about 2.6 million echiro na begete ikoyo bakoboria na begete 400,000 euro chikonyegita chikarusi woro among the things chiagerete bono ngasaini budget ito kwanira about so lakini chipare chichinde chonzi pinja kero na bono go santa sublocation pare go kunga arera truongaro already yarim egoiru because yarenge opening and the formation then drainages njabwate maro omongi no lyo nyere woro ole mirokore obekira makarabati na aretera orega koraki egatacha pare ende go kunga ongincha sorry omo contract ananyere mete nemburere nyingo moro more dioremire nemburaga nyiteke agenda abe ko moro akore spreading akore compaction pare yegoreki pare kurunga nyamondo bore njale mu kabe kuba ko moro what is remaining nkeringa na makarabati omo contract onyo atareka gobega and because ya jerero gobega makarabati embura yachire yana jiro moro monde that means ikira hoja gobega makarabati bono goikairo reko bekora purchase ese pare ya utokire ara ekebishe amanya ngoro inspection pare ende urunga ryanya ngacha trubo samo agenda nyansara ndio nchokane pare yo mo contract narimo akabeko moro what is remaining atarabeka na makarabati aino enaba na inji barawe the moment yago yago beka makarabati onzi pare ya goreki ya er to koruga abuto pare ya nyabiongo abungege ochimoso cha academy pare yaremu ekabeko moro ne makarabati ataragoreki atarabeko togo ije pare kurunga machengo riabure omongi no yonyetwe pare inagenda karimu akaretera ole gatacha who's next kabeta abegete kaigole pare expansion akaretera ole gatacha amakarabati na abegete that means omongi no yokore pare haya yabwata mara
ichina chipara twakora twaetu igo ntotigari tibono yani chipara twende gochago discuss about ni chipara cy'umwaka yo 2024 2025 iyo already twarozire budget itarachake gasi because mwaka inturaika so ntagete kuri kwezi abantu gendo kiganiri patience ni understand thing abusero nene chipara kire bugusero is more than 40 je kurunaso etobisi chipara na abere pogokora na akore chipara 10 kurunaso etobisi I can name them lakini because my the chinga kinchio na akore chipara ko I'm remaining with that roads okay ngendo dai do the ngeringa na bonda akore miaka 5 ndara akora chipara chitati because ena umerete ward kereta bwa dipara makoria bwa ne among the roads to abere bokora na bantu na bagwanjira nga ne chipara to igoro de chinge ne pigitare we exist e para une ya machengo ria bure abantu baga sense riga no epipinja road e para une ya rera mate ne rikoria ringa abantu baragora barago sense omushimiwa asinge nchondo che ebiro bwena kumnyoka e para nere nabo ringo boliwa e para ere egati skuru ya Cardinal nabo yo St Mary's Musocho e para yene yo mo MCA bosene yo mo bunge e para ere ne tricky e para ere between St Mary's na Cardinal para ere tari yo mujumba ene yo mo MCA lakini bono ne tricky because yo no mupaka embu zero embugika so that is where the problem is and the reason why when you pare yebire ogosegera ningo machikorokoboro ngo wente kujira lakini mapping abone para ba gukwanira about njari metu njabige tu mormo bone para ngagere ba kuboria ne yege chagetere maga ya Cardinal ekogenda paka libigege wachi ko connect pare ko enda Nyamaus ine ya nini chengo nyakora nanye bigete budget yo mwako iga solio ko boria ndende ko motebinge pare chagete Cardinal maga igaita Cardinal maga jigo connect pare ko enda Nyamausi ine pare re bugusero na ine yo mwemsi what is required no primary because you mine boringa ina umere chipara chiputo gete chonspi and as you know to kunyara goli machipara chonspi no mwago yo na benga unabone yomba ko chaka go cha foundation otire ngora igo onyo mwako uri mutangani twari mete chipara yi oyo kabere ntwari mire chipara 6 oyo gatatu nimbe gete chipara 7 igo gotogo chigoiga otogo chigoiga mwaka uri abo mwari nabo konyatwara asukiri chipara no nyetingo kora chons all right SNSM ya roads I try my best loche boy gombaro ba kwa na kurwa SNSM na raiga kurwa NSM ya bobas Christopher undi katebanga omugambi obera kateba ekene asenge ncho NSM ya bobasi chache gaste yo pitu abeto kora ya berega koleka yungorwa bobasi chache asibigo omwishimira toko chikokora ndatora mulekera ensemo yechisemi asekerengo kilingichi vocational ensemo ya Raganga Vocational Center mero birikyo begete arro bona buno murali tuwate challenge nginyorete nani public barasa zinabere ngo yetara uningo tangazira abantu nga bagende bageregende tokurunga skilled courses lakini tindaro raba na inji bare tayari kwegera chikosi je no mind mburinga na rule na bere nkwero un exam ngateba personally ina etere through a polytechnic okina kwana bakangoja gutokaga it is not 1+1 ikuchipigania lakini gotebya abantu ba understand abayigori abange bakagere ngekero umwana agende university ngayigona lya kwanyira omumura twarenge nerero agosoma Kisumu Polytechnic I'm very sure that gukora gutoka na train tigento gete agoja gukora kweri kerbi rero iganta gete gotebina ndingiro regente gemerimo tejo emeremero boni gayoga nelinga umonte aegere gasi yamako either mechanics welding masonry akore plumbing agende carpentry abasibate bande basone gituki bakore tailoring inere meremero and you realize rero igomosibate yochinda agasomera tailoring nabako baebo kugure issuing machine yae achaka beke gesona gumuntu achake gusonera abantu no repair by the end of the day now what is sitting in 300 ja umuntu igerete welding rero iganyo arengere yo kugure welding machine yae agure grinder agona bintu bintu nabako igure workshop yae elikere bi out of kwelikere bi gaune byasara bigo kina ngokonya ari nabandi nabaragwa bari umuntu somerta magana masonry carpentry
rero igo muntu otenere tobwaga jine bane nyombe yese murema muntu gotenere nyombe kurunse bakaiga igoro at the end of the day muntu ino eno mwalimu origiro gwaga n'umusara takumwikira kinta gitegote emirimo yokoboko onye bantu mbanyigwa ekina ikikosi abantu bagwende gutamira igontaite goteba nga bogusero ntubwate raganga une vocational training center ntubwate nyamondo as a vocational training center lakini raganga yanu ise kogendora abana baroro is less than 30 nyamondo ise kogenda abana baroro is around 20 something tagete bwebore reason why because banda bata school fees bagusa ekero kogenda ali school ekyo gwakana gyoka registration only 1000 shillings beyond your way stay yogosabu unless bono naende wakirenga kiye ko register matem bono nali yogosabu chiweza ja registration ejira around 4000 nange yeah so ndagete gosaba abantu baminto and I want to request una bono abayiburi banje barusi abamura bakore school na baisike isko rero igo isiko genda bugusero bono mbiye kwakora kwarete gendeki ebintu bya kiroro bya kampuri byamanyire go beku oroba okogenda ga kwanyora roto machine okogenda kwanyora chikadi okogenda ga kwanyora ebintu binde go sembintu ki okobega 20 me okogenda ga ne chikadi so nginta ile gote abagambi baita n'abasikari bari musojo baki ngoto feiri bari abana bangire go chi skuru rero ne chikadi babukire taite bwiboli mwana otargasi yagora ngaya kurusi besa kwenda chiwagira chikadi ngaya rusi besa ja kwenda kunji 2020 achake kubegese bintu byaba China tagite koruna ende bone ine warning yare senje tindai diko chikobisa muntu ndi wense ebintu byabege to round bogusero byaba China bireraganga bire matieko bire roga musojo mate birogo se 10 musojo roro lyo toigo ne chinse mo jinde widini bogusero ngonya bagambi mbari ko nyara ko binganyi kurobuka ngo bikora ndenje byegana mwananji eriso ningokora igo tari bitina mbwate na muntu is because intageta abana ari bagaba kwenda konya ko chese bintu biri bagende tip training centers yekibegere baigere obosoni baigere bintu binde ibaga bonsi bibago bogera ngane binde bawo cyogoroke cyo chese nibyegere biko bayigo umucyando bona abantu bafiriti nabagambi nabaskari bari musoje. Yes, mheshimiwa Singh Nchingota yunga ebiro byabire kumnyoka ase ebirundo kigima bono ase chiteka chitekange ibere ya moiga ntaete orwekerengera likyao mwerio guchia ase abalire baitu bandizi TV nabo iko okwane nkwane yemo ase guchia ase abamenyi be ward area ya Bugusera babete bagochora. Tangani kabisa mwanchire ndio request and I want to hope ngamana gutogwana cyara igira gabana twensi pia ba MCA twakere chikuratore 45 omente ne nominated MCA zibare 26 of course yo munarwito etore 70 twensi twensi pi otore under leadership yo mugabana Okisi County ogrupo muske Simbarate na twensi pi una dorega ndore tayari kumugwate sigas lakini ntagete goteba naende anchirane gotogomora ke bishata karabufi ringana rinde esa yeyo ndagete gosabanga between no mo MCA no mugabana ntagete ko rikwesinga amaskani yabe gatero nje unabuga no mo MCA zikumugabana mugabana because is my boss ask because it went into agire chikura ekere turakora yo nkagere tengana ne meroberi ya county era agenda senjirere nyororo ekere turakora yo otoraye gabana peace of mind rero igo ise kuligera gabana over stressed up obono koranga ne chinga kicho koragera biga takabwati naro jo nabone bijagete nere naro jabakire naba MCA bande kero koriye biye gabona ba MCA baragere te bari biya abandi babegete bitorgo chimutu lakini bono gabana era basumbuye stress paka no koragera tari koragera bi erinde gabana tu are peace of mind nera ikara service acha kunya kunywa maji unaya kwanga anyore chinga ki choko bange merobiri ya Kisi County bia ne kirara itabe okorana ba MCA gonsiga omo MCA abo mobe ayo no moibuli bumushi rero igonyoro mu muroyo maro moibi tari okurusi moyo mutige ngogo bano moibi
rero igo kumumuro ngako kanyira abantu para oba akachingeta turi kumutiga ngoko babona ngongere waka abantu chingeta okumuriri a solution ekero kumuriri a solution no kumurangerio muteki ayeta to mumuro ense igase tomenyete gochia mutubugi mambori bishi ekware wanje idonjoreri gosoumi so injo no mo MCA nyega bana ofire tingani mbwate mechando tigandange sit down turigie mujanda azore lakini according to me jitimbo ati mujando because ni chenganire tiga bana maya nekire muganire tia maya nekire ngomotenga gaba neke ekenkire biya gaba na eke nekia unabona chipasa liko tuana nete tibo ati mujando that is what I want chipasa lichaje chichegi chajire toira bana ikire gona ndengindo ga sense mu chipasa ikira bona na isanekire ekire na koruguru enseme yo ndikwe singina bayishimwa bayita bayiga abayimshi kumugutana gabana because rende tari twenzi turaje tunyara gutana gabana ebintu binde egeri gotebi gabana umari tyagonya kumuita bipake sama gosare erinde tomokonye no mukari ande butamingura modebi ndingere mu murumi ndogombwa ati ni mugwete myaka komoteine gongo ngotebi ayasi umwamu murumi no gote nandi gotari ngamuganete monto mu beno uri ukira lakini gongoja na ali bukaga na motebi na moteke bono gekore ga nandi gochukuri na nyoro gekore bono kuna kugo saba kwane muganete ama then finally abantu babusero ndagete ko batebi nga biamono aso kondemereri amanga na development achire ngora lakini amapi nga mu understand it ingigeko gara amagenda ko genda ngora so ikire mora ndemereri ntunyara okora biri tokonyara because we didn't konyana na ina bonkwere ne simore mbata bingi biga byansinje. All right. Finally ntagete ko kwezi gaba nanga na icyase wodi yana kwa na chike tinago gete kwegera abandi niteribaga akire nda senge njunga understand the leadership ni internet imwiraniri nkagenka mute kabisa. I was very quiet. Akakuona akagenda ekira agendete narenga wanga nongutigara nabantu bana bagusero so ikono ikana ego mwali baga eranjongeri anda muna atagete mwali baga koreki agenda ekira achire obvious nongutigara nabantu bane nanjire nditingutigara ngo virus so ndagete musabenga utokonya gokorobora yobo toina ne maskani ya masiniga unanje mweta maskani ya nanje nabonta gete go demand ya maskani asenjire ya bene ikyo mwali kabisa nganeri antu abusero ngambia mono nanda soko nyulina so lyo tantegerete omiyoke gari musoju buye form yawo ye pasari erindo ichori abana bakire school next week ikyo mwali kabisa konyora nebire ndagete ko kwezi gabana nga ndugwategende tokurunga gabana scholarship gabana scholarship ine pasari ekwari no mugabana direct kara PhD toko na bona ine re pasari ko ena nuchibesa chinyingake ondayete ko muri kwezi nga bogusero taraena no igore ndiga gonya gonjongeri agonya gondama pasari to ena nete chi form juro chi injina irita abantu bagaichuri abontaite ko musabanga ne pasari ire kurunga gabana scholarship nere nyura ntugwata abana bo gusero naenda bangaini sana basomete abandi bagushyigwakana ari abana no ene 20 go 30 aina ne pasari bo gusero ada isimbia mono naende tega sasa ambia mono mheshimiwa soikira na ime ya Ndizi TV twakogana iri ama ya ase ekerogendrete kokorobura ibwao ase wodi ya Bugusero mwancho muri Ndizi TV niko twabeto gusanga nere mheshimiwa Vincent Abuga kurwa ase woda ya Bugusero yobere gusanga nintu amangana mange ne mono ayagendrete ime ye county ya Kisii askolinde imambia yabono ogonto abato gustalirwa naboro kia kurwa ase skuru chiria chiskuru chioboroso abacha bakwanira amaganio abo nabo igo ebirero byabo ane mono igoro yabandrete gwetera askurende ntabe kumwira nelimbya mono Frida Kerubo utwato kubotera nere korwa imambi yakarenge entambe boigo Kelvin Mugambi na Abigail Nyanchama na baba kwene kinga kibite kibiko na Mariogi abira wekera asenchera yogwekerano letera nenkuru kwa Job Maangi na abagane iriye burgeria obuja imya Ndizi TV na bwo obwansu bumugusi.